Tea time. Guys, kali ini aku mau bikin teh yang cocok banget buat kamu lagi kena gejala flu, gejala batuk. Ini bagus banget ya, kamu minum teh campuran dari sereh, bunga ester, melati. Teh ini kaya akan vitamin C, bisa meredakan kembung. Manfaat dari melatinya meredakan sakit kepala, dan manfaat dari bunga ester adalah sebagai inhibitor atau penghambat berkembangnya virus dalam tubuh kita. Aroma serehnya membuat rileks. Diminum selagi hangat ya, boleh kamu tambahkan gula atau madu sesuai selera. Kalau aku lebih suka diminum dengan rasa yang original aja seperti ini, karena lebih segar, lebih hangat, dan enak banget. Kamu boleh coba. Jangan lupa jaga kesehatan kamu. Dah.